ndisebenza njenge-controller kule ndawo kuthiwa iKing Sabata Dalindyebo. Kodwa namhlanje silapha eMpheko sizovuselela emafamili wethu ngezifo zemfuyo. Isikakhulu ke sigxile kwezi zifo kuthiwa zii-diseases of economic importance. Isifo esifana ne-sheep scab, isifo esifana ne-foot and mouth. Sizovuselela ke, sizocreate ne-awareness emafamini. Sibuye size nakwezi zifo kuthiwa zi-zoonotic diseases, umgada nesi kuthiwa yi-anthrax, kuthiwa ke ngudila okanye bathi abanye bathi yi-rabies. Ezi zifo ke zona ziyosulela ebantwini. Siyacebisa ke ebantwini ukuba iinkomo ziyatofa qho ngo-April, izinja neekati ziyatofa qho ukusuka ngoJuni uyoma ngoSeptemba. Ngentlahla ke sikwi-rabies month ngoku, siyacebisa into yoba abantu mabeze nezinja zabo neekati zabo ziyatofa mahala, urhulumente uyalikhuphiyeza.